สวัสดีค่ะ I am ครูนัชชาลีค่ะ So today I have a lot of questions from my student. They want to know how Thai people call time in Thai. So today ค่ะ we will teach you how to call time in Thai. So first one ค่ะ this one we call นาฬิกา นาฬิกา but long time ago in Thai we have no นาฬิกา so Thai people ค่ะ when we try to like we want to tell somebody what time or about time so we will see the sun and the moon นะคะ so in the morning ค่ะ we have to see the sun so the sun we call พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ and at night ค่ะ we see the moon so we call พระจันทร์ พระจันทร์ ค่ะ so first time ค่ะ in the morning in Thai ค่ะ day we start in the morning when the sun rise so when the sun rise ค่ะ we will call that time ตอนเช้า ตอนเช้า when the sun rise ค่ะ so after that ค่ะ when the sun like fully like so we call ตอนสาย ตอนสาย and then when the sun strength we call ตอนเที่ยง ตอนเที่ยง and after that ค่ะ ตอนบ่าย ตอนบ่าย and before sunset ค่ะ we call ตอนเย็น ตอนเย็น ค่ะ and after sunset ค่ะ we call ตอนค่ำ ตอนค่ำ and then ตอนมืด ตอนมืด and because long time ago they have no light ค่ะ so we cannot sometimes we cannot see the moon where is the moon is so we say ตอนดึก ตอนดึก so this is what we call in the part of the day so again นะคะ first one ตอนเช้า when the sun rise after that ค่ะ ตอนสาย and then ตอนเที่ยง ตอนบ่าย ตอนเย็น after sunset ค่ะ we call ตอนค่ำ ตอนมืด and ตอนดึกค่ะ so in daytime from ตอนเช้า to ตอนเย็น we call ตอนกลางวัน ตอนกลางวัน but ตอนค่ำ ตอนมืด ตอนดึกค่ะ no sun so that is the night time so we call ตอนกลางคืน ตอนกลางคืน so this is the word came from like we call one so if we call วันนี้ so วันนี้ is mean today but at night ค่ะ we can say คืนนี้ for tonight okay so let's see in Thai ค่ะ people will eat
3 times a day, right? Normally. So in Thai we call อาหาร so in the morning ค่ะ breakfast we call อาหารเช้า because we eat in the morning and then อาหารเที่ยง at lunch and อาหารเย็น dinner ค่ะ why we call อาหารเย็น teacher right now maybe we eat after sunset but you have to understand before they have no light so they have to eat dinner before sunset because after sunset cannot see anything so that is why ค่ะ we call อาหารเย็น not อาหารค่ำ okay อาหารเย็น อาหารเช้า อาหารเที่ยง and อาหารเย็น okay ค่ะ so let's see the question sentence นะคะ so like this one คุณเรียนภาษาไทยตอนไหน so ตอนไหน this is the question word ค่ะ to ask which part of the day like คุณ doing something ตอนไหน which part of the day like ดิฉันเรียนภาษาไทยตอนเช้าค่ะดิฉันเรียนภาษาไทยตอนบ่ายค่ะ in afternoon ดิฉันเรียนภาษาไทยตอนเย็นค่ะ in evening okay so but ครู and when we have นาฬิกา in Thai ค่ะ when we have นาฬิกา but นาฬิกา for the first time is very expensive in Thai so many people cannot buy it just only for rich family or like king or governor they can afford it but for normal in general we cannot buy so we just hear we just listen from the temple so in the temple ค่ะ they will have this one we call ระฆัง this one นะคะ we call ระฆังค่ะ the monk in Thai ค่ะ they have duty so the monk they will hit ระฆัง every day ค่ะ and the sound of ระฆัง is like mong so that is the word mong came from okay okay so let's see in the morning ค่ะ when the sunrise is about 6 a.m. the monk will hit the bell hit ระฆัง like 6 times so Thai people hear oh 6 times mong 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 in the morning so we say oh 6 โมงเช้า because 6 times and in the morning 6 โมงเช้า โอเคเข้าใจไหมคะ understand okay can you catch up okay next one ค่ะ after that the monk will not hit the bell 7 times because one thing you have to understand don't forget นะคะ long time ago we cannot see นาฬิกา so we never saw that นาฬิกา they have 7 we just hear it from the temple so after that 1 hour ค่ะ the monk will not hit the bell 7 times the monk will hit the bell just only 1 time โมง so in Thai ค่ะ we call โมงเช้า because we hear just only one so we call โมงเช้า and then next hour 2 times so we call
2 โมงเช้า and then 3 times 3 โมงเช้า 4 times 4 โมงเช้า 5 times 5 โมงเช้า and then 6 times we call เที่ยงวัน so this is a symbol ค่ะ this is the Thai monk can eat so after this the Thai monk cannot eat anything they can just drink coffee or meals or soup but cannot chew after this okay so after that ค่ะ the monk will renew the monk will hit the bell 1 time again so it's like 6 times and then 1 2 3 4 5 6 and then 1 2 3 4 5 6 again so in afternoon ค่ะ we call ตอนบ่าย right ตอนบ่าย can you remember that we call ตอนบ่าย so in afternoon ค่ะ the monk will hit the bell 1 time again so in Thai we say บ่ายโมง because ตอนบ่าย 1 time next easy ค่ะ บ่าย 2 โมง 3 times บ่าย 3 โมง 4 times we call บ่าย 4 โมง but 4 โมง it start ตอนเย็น too so 4 โมงค่ะ this one we can say two way first is บ่าย 4 โมง and then we can call 4 โมงเย็น because it start ตอนเย็น too right can you remember that ตอนบ่าย and then 4 โมง it start ตอนเย็น so that's why we call 4 โมงเย็น and then 5 times we call 5 โมงเย็น and 6 times 6 โมงเย็น okay the temple closed so no more โมง so many people how can we know the time we cannot hear the time anymore because the temple is closed the monk have to pray so after night ค่ะ after 6 โมงเย็น we have like sometimes they believe when they hear the city drum and the city drum is like tum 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 so tum in Thai we hear tum so if you hear 1 time we call 1 ทุ่ม 2 time 2 ทุ่ม 3 time 3 ทุ่ม 4 time 4 ทุ่ม 5 time 5 ทุ่ม and then 6 time someone call 6 ทุ่ม but many people call เที่ยงคืน because it's midnight after that no more ทุ่ม anymore because everyone need to sleep cannot want to wake up in the middle of the night so teacher how can I know when I wake up at night I don't know what time is it so in the village long time ago they will have some guy to like walk around the village and they hit some like metal or something and it sound like bang bang so if he hit 1 time so we call ตี 1 2 times
ตีสองค่ะ three times ตีสาม four times ตีสี่ and five times ตีห้าค่ะ and then the temple open again โอเคไหมคะ now you got it how to call time in Thai but right now we have นาฬิกา and that is cause a problem because many kids ค่ะ they saw นาฬิกา they have 7 or 8 like this but why everyone call โมงเช้า why everyone call 2 โมงเช้า I see 8 okay so that is the problem so Thai people long time ago because it's hard to explain everything again and over again so we allow the kid to call time easy for them so we call from 7 to 11 like this so we can say 7 โมงเช้า until 11 โมงเช้าค่ะ 7 โมงเช้า 8 โมงเช้า 9 โมงเช้า 10 โมงเช้า or 11 โมงเช้า but just only in the morning นะ why because night all the kids sleep so no more question no more question at night ค่ะ so that's why at night we can keep calling 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม will not call 7 or 8 or 9 anymore because it's no question okay now you get it because many Thai people when they teach foreigner friend they say oh you can say 7 โมง 8 โมง 9 โมง for me it's okay too I understand but at night cannot at night cannot do that okay so the question word for time in English the question word for time is mean what time but in Thai because the time is how many times we hear the bell so how many times we hear the sound so in Thai ค่ะ the question word for time is mean กี่ because กี่ is mean how many and โมง is that we call the time right so in Thai ค่ะ the question word for time is กี่โมง but sometimes teacher and at night we have at night too so we have กี่ทุ่ม if you ask at night so กี่โมง or กี่ทุ่ม is the same it means what time but in Thai we ask how many times you hear the bell okay okay like this คุณเรียนภาษาไทยกี่โมงคะคุณเรียนภาษาไทยกี่โมงคะ if I'm study Thai like 9 so ดิฉันเรียนภาษาไทย3 โมงเช้าค่ะดิฉันเรียนภาษาไทย3 โมงเช้าค่ะ because 9 in the morning is 3นั้นคุณตื่นกี่โมงคะคุณตื่นกี่โมงคะ because ตื่น is mean wake up so what time you wake up today คุณตื่นกี่โมงคะอ๋อดิฉันตื่น
โมงเช้าค่ะดิฉันตื่นโมงเช้าค่ะ okay so but formal one teacher do we have the formal word to call time in Thai yes we have to say นาฬิกา but นาฬิกา in Thai is a formal word to call time ค่ะ but we have to call like 0 to 23rd like 0 ถึง 23 นาฬิกา like midday ค่ะ in Thai we cannot call เที่ยงค่ะ for formal word we will call 12 นาฬิกา but like this so we call 22 นาฬิกา or midnight we call 0 นาฬิกาค่ะ okay but that is we will hear TV or airport or radio station the news something like that but we not usually say นาฬิกา in daily life okay so if like this Thai people ค่ะ we will say 5 โมงเช้าครึ่ง for kids sometimes they will say 11 โมงเช้าครึ่ง but formal one ค่ะ we say 11 นาฬิกา 30 นาที no ครึ่งค่ะ because ครึ่ง is mean half an hour right but if like okay like this one ค่ะ Thai people will say 4 ทุ่ม 15 นาที 4 ทุ่ม 15 นาที but formal one ค่ะ they will call this one 22 นาฬิกา 15 นาที 22 นาฬิกา 15 นาที again นะคะ so the question is if I say คุณตื่นกี่โมงคะคุณตื่นกี่โมงคะ so ตื่น is mean wake up so today คุณตื่นกี่โมงคะ so answer ดิฉันผมตื่น6 โมงเช้าค่ะ6 โมงเช้าค่ะ or if I say คุณนอน but นอน is mean sleep so it's at night right so we ask คุณนอนกี่ทุ่มคะ because it's refer at night คุณนอนกี่ทุ่มคะ so ดิฉันผมนอน4 ทุ่มค่ะ4 ทุ่มค่ะ22 นาฬิกา but Thai people will not say ผมนอน22 นาฬิกาครับผมนอน4 ทุ่มครับผมนอน4 ทุ่มครับ okay but if I want to ask what time it is คนไทย will ask like this ค่ะขอโทษครับขอโทษค่ะกี่โมงแล้วคะกี่โมงแล้วครับ or you can say กี่ทุ่ม
แล้วครับ if right now is at night กี่ทุ่มแล้วครับ or กี่โมงแล้วครับ so if right now like this so I say อ๋อ5 โมงเช้า25 นาทีแล้วค่ะ but the formal is 11 นาฬิกา25 นาทีแล้วค่ะโอเคนะคะโอเค hope you understand นะคะ this with hope you like this video ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย